Nizan khan Europa club level in elna sangber UEFA Champions League ka run of 16 second leg khelzo anita a match league khelni in team pali antla a team pali dang quarterfinal lut anom tharve le tabok Nizana in machonjinga German champion Bayern Munich in Italian club Atalanta an mi khwala first leg ka Bayern hi gol khata an chak to awangin chakchiang sat luka ngai po an nia Atalanta tan Germany ya Munich a nge mai Bayern le thalbe seina aom lo ma se chumi awang chuan second leg an khel lo pha chuang lova be seilok angein Bayern hian second leg a po hian in khel an thununa gol ma mozok Atalanta hi lo thei lova inveng na sajok an ni inveng na sajok ni ma sela Atalanta hi gol chhuat tamjok an ni ta thau boka minute somni pakhana Bayern striker Hurricane an gol lama petin Atalanta player in block tu ma sela akut alo chetela abanin alo dansak Bayern player ten handball ria in ban pharngal ma sela match referee in corner turin thutlukna asiama ma se VAR a endikani hnuwa referee hian penalty spot ko kin minute somni palina kein hian apet zuya England captain hian penalty hi apet goal lo thung Atalanta goalkeeper in adang thale ma se VAR in an ennon lea penalty a hian keinan ball apet fu ma hretin Atalanta goalkeeper hian goal line alo chhuah san mana chuwang chuan referee in kein hi penalty apet thattir penalty a reng apetu in ball apet fu ma chuan goalkeeper in goal line apel thiang lova chu dan chu Atalanta goalkeeper hian abo chhia ani ma se hetianga hian penalty hi a goal thau chuan an pet non tir ngai lo tichuan minute somni pangana kein hian penalty apet that hi chiang zetin goalkeeper dive lo na lama apet goal ta a Bayern ma hruaina goal akhung ta ani first half top lama Atalanta hian an nor na phiana Bayern hian goal an chhuat teuh hle ma se Atalanta an van nei tok lova hunchan vea Bayern hian sikhat fain ma an hruai second half a Bayern an chungnung chun zoma minute somnga palina Bayern hian veilam sira tangin an nor Hurricane an ball achan nuwa Atalanta player ten churon ngal ma sela ball thiam tia soini ngai lo Hurricane hian ball thiam tak angmai thataka ball siam remin puilu tukin Atalanta player pahnin an churon kara ain hera moisetin mar taxi in far post lama athlo lut striker tha anina alanga atana pet ol samjok turin ball asiam rem thiam hle gol omna po athchianga ball dana tur mun achiang tok bok minute somnga parukna veilam sira Bayern hian Atalanta ball changlai anlak saka counter zuin amor bok tu Leonard Carlan ake veilamin far post lama leishula apet luta Bayern goal thumna akhung vele minute samsarina Atalanta in Bayern an nora ma se penalty area ponsheta Bayern hian ball lak sakin counter attack thatak an nei zuya Leonard Carlan apet goal tur siam saktu Luis Diaz tan long ball pein Diazen moisetin goalkeeper apet khuma Bayern tan goal khung thei player ani alantir chun zom hemi hnu minute somriat pangana Atalanta in corner an hlo chuam hang tangkai ve thungin Lazar Samardzic mangin an siphuran su thena ma se Atalanta hian an lom zui chiam lo achan chu an chakdon lo ti an hrechiang tichuan goal dang du bel talavin Allianz Arena a mual nei tu Bayern Munich hi goal khatin an chakta a first leg result nen in khel pahnih bel bomin Bayern hian goal som goal nin Atalanta hi goal riat margin loin an hne ta ani he matcha Bayern goalkeeper Jonas Urbik kha kumsomni pahnih mi ania an third choice goalkeeper ani Bayern goalkeeper ten in hliam run pui an nei ti thei tur khopin tu hnaya anin hliam na sa a first team a an goalkeeper zongjong anin hliam vek nuwa Atalanta an machon ma hretin an third choice goalkeeper hi Adam Thaman hlava an chhor thei ta sham dam Thaman lo phe se chuan eu team goalkeeper Leon Klanak an chhorang an eu team goalkeeper hi training po an pe man veka chu tiang chu Bayern din munani ma se harsana lian an to pha ta chuang lova he matcha hian Bayern hian ball an changtam hlea Atalanta ball chanlet aya tamdai changin gol khung tumin voi somni pathum lai gola an peta hengzinga voi riat hi goal zone a an pet bok Atalanta po hian chance an nei ve thawa voi som pali goal shot nain voi rup goal zone an pet ma se Italian club hi first leg a khan goal khata tlom an nia kha khan avo chauti langin second leg matcha hian Bayern le thal thei in be se na sang tak nei chungin an khel lauti a mu thiam theya goal chwa belwak lo tum chunga counter attacking game khel ani deuh bera heti chung hian goalie lai an chwa tak thawa wangin voi ni anin khela tangin goal som an chwa tling ta thawa Bayern laka hian an phui tak tak thei lawani Bayern hi Champions League a voi ruk champion to an nia an champion season hnuhnung ber chu
sang ni som pakwa som ni season Thiago Alcantara te hun lai kha ani tun season a hian champion be seina an nei sanga an result enin in ring tok ber tur te zinga mi po an ni hrim o me English club Tottenham in goal thum phursa chungin Atletico Madrid an mi khwal thunga goal thum an phursa chan chu first leg a goal nga goal nia an tlom wang ani Tottenham hian goal khung tam an mamoa ma se minute rukna goal an chuang hal pang ademola lukmen an Spanish club ta na khunga ma se offside awangin goal hi an pom talawa London club hi an van nei hle minute somthumna ero kolo muani mangin Tottenham hian goal an khunga dingnam sira tanga cross ball thatak amu French striker hian atau goal Atletico Madrid defender ten kolo muani hi an veng mi alawa Spanish club hian an tlar hnung muthu an tuar hemi hnulok hian Tottenham hian an khung bel teuh hlea ma se Atletico Madrid goalkeeper an paltlang theilo Atletico Madrid point an khung teuh thin hle abik takin first half top don haya Simone Pet Tottenham defender Romero an atau perzeu Tottenham goalkeeper ina a save tak phei khachu pui rem takani first half a hian goal dang lu bel talavin Tottenham hian sikhat fain man hruaya ma se in khel pahnih belbom chuan din mun chezo ka ding an lani fana chu wangin second half a po an attack chun zoma tul second half tirlama Tottenham hian long throw mangin an nor ngala ma se clear chance an nei mai lo Xavi Simons sam penalty area pona tangin goal a pe tatum Madrid club player ten pressure pein adu angin ape thei talawa Julian Alvarez an nekin atluzui heta Atletico Madrid ten ball an dan hi changjui zelin Tottenham hi an counter ngala Griezmann an Lookman tan lu turin bola pe penalty area Lookman an Alvarez a pasa Argentina forward hian ain herrem nuwa Chiang zetin apet goal Atletico Madrid hian an sipur an suta Tottenham lam ero an lung oi lo hle Xavi Simons an ball apet tur nek lutu Alvarez kha fall ngeya an ngaya ma se match referee in fola angai lo thung minute somnga panina Archie Gray atangkaya Atletico Madrid ball changlai dang chingin ball lak saktua atanga heta ball kal zela Archie Gray hian Xavi Simons passin Dutch playmaker hian moisetin apet goal zuya Tottenham an phur thar le minute somnga pakwana Atletico Madrid forward Lookman an ball apas film khur lo dewa Tottenham lamin an lak sak heta ball kal zela Tottenham hian thazetin an countera Pedro Porro an far post lama outside foot mangin pet goal atum Chatakin pet Marcela Atletico Madrid goalkeeperin thazetin alo dan sakman shama Madrid club hian goal an chua bel teuh hle minisam sari palina Julian Alvarez an free kick pet vele in a pet goal teuh hlea Tottenham goalkeeper Vicario an alo khoimana wangin corner an hlo chuak heta corner hi Alvarez vek hian petin David Hanko an atau goal zuya Spanish club hian an sipur an sud vele ani minisam ret pakwana Tottenham attack Atletico Madrid hian an dang zo lo vele thunga penalty area Xavi Simons antitlua Dutch playmaker hian penalty a hlo chua hi goal a chantir zuin Tottenham goal thumna akhunga ma se hun atlem to Tottenham hian draw turin goal ni dang an lama mo bel cheu boxia chu puitlin man talawin Tottenham hi goal thum goal ni nan chaka in khel pani bel bomin goal som pani aluta goal sari goal nga in Atletico Madrid hian Tottenham hi an neta ani Tottenham hian second leg a hian draw phak tura an mamo zat goal an khunga ma se goal an chhuale peka wangin chu chuan an din mun ati chezuala draw phak tur khan an draw phak tak lo pha Atletico Madrid le thal an tumna puitlin zo talovin Tottenham hi Champions League atangin an tlata ani in khel danga Liverpool in first leg a sikhat faya an ngamlo Galatasaray an mi khwal ve thunga red chian goal khat phursa Marcela in ring tok takin an buzola Turkish team tha hi an machona team pahni an tangsi anin thlauna asang box si lo chuwangin an tan film khur po ana a ma se minisam ni pangana a Dominic Szoboszlai in larin Steven Gerrard nuwa Liverpool number 8 hazo bertu ni mek hian McAllister corner pet fing tak chang tu nei mi lo chungin ake velamin athiam dan takin a pet gola Liverpool ma ashwai pui hemi hnu hian goal lu belok lo Marcela farsa fun pek bela Szoboszlai an penalty a lo chuaka Mohamed Salah an petin golaya a pet peka Turkish club goalkeeperin ake in adansak hemi hnu lok hian Florian Wirtz le achian ten goal an khung bel teuh hlea Galatasaray goalkeeperin double save nain a che tha hle second half a Liverpool bok lawam zok an nia minisam nga pakhanna Szoboszlai a McAllister passin Argentina midfielder hian dingnam sira om Salah bola pengala Salah hian ake man thiam lo lam ding lamin Hugo Ekitike tan chance du thu sam asiam chuak
French forward hian gola chantirin Liverpool goal nina akhung ta ani hemi hnulak minute somnga pathumna Liverpool in mualaya ball anin pass kuala Florian Wirtz chan chance thazet moisetin asiam chuak Mohamed Salah tan rem veng vong viu masela Galatasaray goalkeeper bokin alaudan saka mase ball per hi penalty area chunga tangin Dutch midfielder Ryan Gravenberch chan apet goal tathunga goalkeeper hian abo man talavani Anfield ta in khela hian mualaya mual nei tu Liverpool midfielder te an hriama Turkish club hian andang zawlo chu an tuar le thina minute somnga parungna Liverpool midfielder te bokin ball siam remin Florian Wirtz ball pass fing tak changtu Jeremy Frimpongan dingnam sira tangin acrossa Galatasaray defenderin anlama atilut pal mase Frimpong alo offside awangin goal hi pom anitalawa Turkish club anwa nei hle Liverpool hian goal thum an nei towa an goal lina pom sak nilo masela an hnual pha chuang lawa phur takin an nor chhun zom zata minisom ruk panina Florian Wirtz le Mohamed Salah combination tha kan muzui anin pass nuwa 1-2 manga ball siam rem dun le zawin Salah hian penalty area pona tangin moisetin ake man thiam lam veilam mangei main apet kual luta a Galatasaray goalkeeper tan dan ngaina aomlo Egypt superstar hian goal moi bi khungin Liverpool mashwaina abel cha anu loka Salah bok hian hun tha anei leya ma se goal kham apet pera achan siam chwa McAllister apet thazet goalkeeperin adan sak boka Liverpool goal bo ana hle hun top dona McAllister an corner atanga ball kal Virgil van Dijk le Galatasaray goalkeeper ballin chu atanga ball per nai taka tangin apet gola mase Virgil van Dijk fola ngai ani awangin gola an pom sak talavani hemi nu hian goal lu bel talavin Liverpool hian tun season Champions League a voi ni an ngam lo to Galatasaray hi an buzola silifain an neya in khel pani belboma goli gol khata le thalin English Club Champions League a sulnu nei thaber hian quarterfinal anin pet kai ta ani Mohamed Salah hian tun season Champions League a hian match kwa khel to in goal thuma khunga assist thum anei tel boka season dang angin tun season a Salah hi langsar lo ma sela ani hian record thatak asiam ta thowa Salah hi African player zinga Champions League a goal khung tamber ania Drogba record goal somli pali akhum to ni kha bel cha zelin Salah hi African player zinga Champions League a goal somnga khungtling ma saber le omchun anita a melung lubik ama le African football tan anut chiata ani Liverpool hi English club zinga European club competition sang bera champion no moi choi tamber ni in tumruk an choi towa an champion season hnuhnung ber ero sangni somni pakha somni pani season kha ani khamihnu khan run of 16 an paltlang theilo zela tuntum hi run of 16 an paltlang le masak ber ni in antan Champions League le FA Cup no moi bak tung season a be se tur aum to lova chuwang chuan hengin elna te hian an ril ru zongjong an pelo thei lova Premier League ka champion lai ani chungin champion be se ngam to lo zinga mi Champions League an khel phak angem ti mek zinga tel an nia Carabao Cup la an tla to boka chuwangin tual chungin elna FA Cup chau an be se thei towa European competition lian Champions League an la be se chunjom zel thei hi antan alom omdon le an mabak ero akaudon ani in kheldanga Barcelona in goal sari goal ni Newcastle an neya goal kwa zet luna ani awangin a hmunam dan adang first leg a goal khat ve khungin team pahnian in ne to ka chuwangin tin hmun thazoka ding omlovin bulan tran hei hian team pahnia huaisen na le beiseina apun tir telbok mase Barcelona khelmola in khel an ni awangin mual nei tu hian home advantage an neya mase Newcastle hian huaisen chuin an nor ngam lo pha chuang lo heti chung hian Barca hi bol chang tamjok an niya gol khungna hun thapo anin siam tamjok mase Newcastle hian omzenein an nor thina Barcelona hian talboi chang an nei ta hial bok gol ero Barca hian khung masain minute rukna a Rafinha mangin an khunga Lamin Yamala ball pek changtu Fermin Lopezan Rafinha pass zewin Brazilian forward hian moi takin akar lutani mase Newcastle in goal phur rayan tumlova minute som pangana Anthony Elanga mangin an shoot Lewis Holland veilam sira tanga cross ball anei changtu Elanga hian goalkeeper chau machon chungin in ring tok takin apet gola he goal ludan enin Barca hian offside trap siaman tuma mase antu angin an lungruan man lauti alanga chu chuan an defending shape atinoita a Elanga point vengtu anei lo pha hemin hu lokhia minute som pariana Barca hian Mark Barnard mangin an khung bel vele a Newcastle tan Lamin Yamal boipui hle angai thina free kick an choi pha heta free kick an pet atanga ball kal hi Gerard Martin an tau thlain
Mark Barnalan hai taka tangin Barca tan akhung ta ani Mase Newcastle bokin minute somni pariat na Anthony Elanga mang bokin an sut vele a Lamine Yamal chesualin en Lavin ball a khenga Lewis Holland ball changin Newcastle hin an chulet ngal penalty area atangin Harvey Barnes an cross ball aneya far post lama vengtu neilo chungin Elanga bokin all samsetin akhung ani Newcastle hin an sipur an sut vezela wangin Barca tan po pressure asanga farsa fa hian ball chang tamjok an ni chungin hunrei lo te chung khachu Barcelona hi an tal boy thel Newcastle po first half top don naya chuan boy takan ni Lewandowski pet an block man ramte Lamine Yamal an ven nei lo awanga Barca in chance thatak an nei Rafinha pet thazet Newcastle goalkeeper in a save takte Yamal nge point nai taka changa goal kham chunga bola thlo chuate Newcastle khan goal an va chua bel teu thin tak an van nei mange ti an ni pha hiala ma se an van nei reita lo thunga anu loka first half un pek bela penalty an choi Lamine Yamal an gola chantirin Barca hen hun chan veya gol thum gol nin ma an hruai thei pha second half in khela hmunam chun zom bok Newcastle tha ero azoi ta deuh ni in alanga Barcelona ero an dik zual thlup ti thei an ni minute somnga pakhan na a Fermin Lopez a gol khung en phei khachuan Barcelona khan training na a anzir dan takin gol an khung ati theya Newcastle kha paltlang chiang takan ni anu lok minute somnga parungna Lewandowski mangin Barca hin an khung bel le ngala corner atanga bolkal Polish striker hian atau goal Lewandowski boki minute somruk pakhan na a Lamine Yamal ball pass atangin apet goal le ngala Newcastle defender Malik Thiotan khan bolkal kha alai viau ni turani khen perzewatuma akheng fu ta si lova Lewandowski khan zalian takin aduna hmuna tak ball apet thei pha ani minute somsari pahnina Newcastle an chesual lea miss pass nain ball changtu Rafinha tan pet goal lo na chi ani lova penalty area a ti boitu nei mi Lavin ball a changa aduna hmuna tak ball da in Barca goal sarina akhung ta ani ti chuan goal dang lu bel ta Lavin Barcelona hin goal sari goal ni in an mi khwal Newcastle hian neya in khel pahni bel bomin Barcelona hi goal riat goal thumin an chaka quarter final anin pet kai ta ani Barcelona tan Lamine Yamal a hmunam zela chance asiam chuak tama Barca tlarma goal bo tinatu berniin Newcastle player ten anveng ne me ulava Lamine Yamal an boipuina sat angaya wangin Newcastle hi anin dailo pha ati thei bok in khelzo Newcastle player poimo Joelinton hian soin tute mai po kha press tumila ball kha player dangin anlo changman zela press zuizel poni ila player dang zui zelan ngai annuwa khachuan kan tlan ha le ringot ani bermaya atu bernge kan bituma atu bernge kan chu hriat thiam theipo ani lo ti na soya Barcelona machon meu zong adan adang hle aniange Joelinton thu soi hian he mecha Barca kheldan hi asoi fia viau ani kumsom pariat mi Lamine Yamal hian tun season Champions League a hian match riat khel to in goal nga akhunga assist li nei tel bokin match riat atangin goal contribution pakwa anei tling der Barca hi Champions League a hian nga champion to ania an champion season hnung ber ero sangni sompali sompanga season dai khani in season som champion Lavin an khel zo le der towa Messi hun laya an champion kha an hnung ber ani awangin Messi tel lova an champion masak ber tonin be sayin tuna hian malam an pan mek ania season masa a be sei an nei sa nen semifinal a an tla a tun season a hian engtak angdon nimo Arsenal nen quarter final a an chak ve ve chuan semifinal a anin machon angai don ti ngai tua tel phei hi chuan in machon ngei se ti riu in azui nga lo thei lo engpo ni sela UEFA Champions League season kalmeka run of 16 khelzo anita a team pariat la in team pariat in quarter final an luta season Ngaihnawm tak mang Norway club Bodo an tla a anni baka hian English club Chelsea Manchester City Newcastle le Tottenham te an tla boka German club Leverkusen tla bokin Turkish club Galatasaray le Italian club Atalanta te an tla bokani English club paruk run of 16 lut zinga team pali an tla a team pahni Arsenal le Liverpool chawin quarter final anin pet tling ti hian quarter final a Real Madrid le Bayern Munich anin machon dona Sporting le Arsenal in machon don bokin Barcelona le Atletico Madrid anin machon dona PSG le Liverpool anin machon don bok quarter final a hian Spanish club pathum Real Madrid Atletico Madrid le Barcelona an ladama English club pahni Liverpool le Arsenal damin German club pakhat Bayern Munich le French club pakhat PSG baka Portuguese club pakhat Sporting te an ladamani anin machon zui zel dan tura PSG le Liverpool in machona chakjok hian semifinal match ha
Real Madrid le Bayern Munich in machona chakjok an machon do na chutiangin Barcelona le Atletico Madrid in machona chakjok hian Sporting le Arsenal in machona chakjok hi an machon chunzom don ani UEFA Champions League season kalmeka quarterfinal lute quarterfinal line machon turte an chiang ta boka chuwangin season kalmeka statistic te hi soikai ta ila season kalmek UEFA Champions League ka hian goal zaruk som pakwa alutling towa match tin goal thum point panga pahni zelut ang ni in minute somni paruk dan zela goal lut angania goal ludana minute khata tanga minute som panga chungin goal somriat aluta minute som paruk atanga somthum chungin goal somriat palia luta minute somthum pakhata tanga somli panga chungin goal somriat palia lut boka first half funpek bela goal som paruk alut to bok second half minute somli parukna atanga minute somruk khengin goal za som pani aluta minute somruk pakhata tanga somsari panga chungin goal za som pathum alut boka minute somsari paruk atanga somko chungin goal somko pasari alut bok hei ba ka hian hun pa ngai minute somko zo nu additional time a goal somni pakwa alut ling to boka extra time first half a goal ni lut to bokin extra time second half a goal ni alut to bokani chuwangin tun season Champions League ka hian goal lu tam wang lai ber chu second half minute somli paruk atanga minute somsari panga chung hi ania heta hian minute som panga ve a kan chen tran poin goal za chuang ve ala lut phak thawani club statistic lama goal khung tamber club hi PSG ni in goal somthum palian khung towa ado tu chu Bayern Munich ni in goal somthum pahnian khunga Atletico Madrid hian goal somthum pakhat khungin an dot bokani goal somthum khung tling dang hi Barcelona an nia goal somthum an khunga team dang goal somthum khung tling anom lo thung clean sheet nei tamber hi Arsenal le Tottenham ni in tumruk ve clean sheet an neya trumnga clean sheet nei hi team pahni om bokin Liverpool le Leverkusen te an ni player statistic lama hian goal khung tamber hi Kylian Mbappe ni in goal som pathuma khung tling towa Anthony Gordon le Harry Kane ten goal som ve khunga dotin Julian Alvarez le Erling Haaland ten goal riat ve khungin an dot bokani assist nei tamber hi Michael Olise le Vinicius Junior ten in tum sari ve assist an nei towa chumnga assist nei player pathum omin Ashraf Hakimi Antoine Griezmann le Aubameyang te an ni tun seasona an khelto china player mal latlan chakber hi Pafos player Dimata khani in darkar khata kilometer somthum pakwa point paruka chakin atlana adot tu chu PSG forward Bradley Barcola hini in darkar khata kilometer somthum paruk point pasaria chakin atlan tackling lam hi soikai le talokila tackles lo tlin nei tamber hi Chelsea midfielder Caicedo le Juventus midfielder Locatelli tani in tum somli pakhat ve tackle lo tlin an neya adot tu chu Real Madrid player Aurelien Tchouameni hini in tum somthum pasari anayani tun tum kan topic more bok na atan quarter final lu team pariat zinga hian tu te hinge champion no moi choi towa tu te nge champion no moi la choi lote soikai ta lokila quarter final lu team pariat zinga hian Real Madrid Bayern Munich Barcelona PSG le Liverpool te hi champion no moi choi to ania champion no moi la choi mi lo hi Atletico Madrid Sporting le Arsenal te hi anni ole khatichin kha tun tuma kan topic kan soijaw theina chu nile photro se